Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 29 tarík March 2020, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surki. Arkanot wafes goille de ítarare 14 din sehétor nozorbon rakér gosí loibar kemot. Bangladec begor kemot manúic zama no óibolla kemor somaji parti fañssúaye nilaiye elannama. Ezzon loi ezzon duñre tákon edde Covid-19 suñar hótara hom goríbar kucíc gorér fura decót. Fottí bosór dostur mozin waz foraiyé Ekkafot. Indiar Human Rights Initiative ottí nela golar pabondir mazé 25 foribaroré goijjé modot. Hóboror tofsil. Bangladecótti 29 zon Arkanot wafes goille goi ziínoré Covid-19 virus asé né nái saibálla 14 din sehétor nozorbon raká zar buli Maungdaw District Naib Commissioner U Soe Aung e hoiyé hoi DNG riportot likké. Manúic ín gelle 24 taríkor din Maungdaw elakat goille ítarare Kiyarifara Ceyuking ottí dóri fille zere 13 zon morot, 16 zon miyala buli hoiyé ítarare Lapukong kemot gosái diyé. Bangladecót Covid-19 virusor zoriya manúic moijjé de etolla manúic ín bekanuni torika loi wafes Arkanot goille goi de buliyó U Soe Aung e hoiyé. Ínoré wafes zaga dórai dibar dái UEHRD r intizam mozin 14 din nozorbon rakíbo de yíano hoiyé. 14 din bade yó nozorbon rakíbo né eri dibo yían no hoó. Fura duniyait korona vairusoré kabu gorí no faitté honó woton wafesir intizam ókkol bekkún tiya gorái rakíbolla Arkan hókumotor parliament membar hodúne rai diyé. Wafes goille goi de ítarattí honó vairusor alamot, honó gazor gar ocánti lot no fa buli Doktor Nu Kee Htee, zibá district sehétor naib, íbaye hoiyé. Bangladec begor kemot Covid-19 vairusottí basi faribálla Rohingya ókkole nizor kucíc bicí zoruri de yían talim dedde asé. Ar manúic zama óde hás gorí dórmo ebadotgá ókkol, mosjid, madrasa, girzagór, mondir endilla zaga ókkolot zama no óibolla zar zar dórmor hasti ókkole, alom ulama ókkole yó fotuwa diyé. Ei hísafe fottí musolman dec ókkolot mosjid ókkolot zama no fori nizor górot ebadot goríbolla hoiyé, ar mosjid ókkolot muthe azan di azanor zoriya górot nomaz foribólla hidayot ókkol goijjé. Azanor mazé górot nomaz foribólla Arobir "Sallu fi biyutikum" hoi dui motta azanot camil goijjé. Begor kemot hás gorí manúic zama no ói hókumote elan goijjé de ei mozin furafuri mani zon bicí zoruri. Ziínor babote Bangladec begor kemot asé de somaji parti fañssúaye elannama nelaiyé. Bangladecor somajor mazé ekzon loi ekzon hom az hom 3 fit duñre tákon edde Covid-19 virus fara ekzon loi ekzon baza suña hom goríbolla fura dec hísafe amol gorér, zere Rohingya begor kemó camil asé. Perecani muckil ókkol bicí tákile yó vairusottí basibar torika intezar gorá foredde kem ókkolot ekzon loi ekzon 1 mitar duñre keéngorí táka foredde iín fakka óibolla hákikotor torika mozin torbiyoti kucíc gorér. Sentar, morkos bekkúnot edde kem bekkúnot zon foti saf sutura ar hát duwar amol goríbolla hoi hósla yó diyé. Ekkafor Sayungsu Nazifarar uttor Kemmenfarar nojuwan ókkole fottí bosór waz fora dedde rosomore e bosóro 8 bosóri waz hísafe waz diyé. Wazore hókumotor ijazot loi torika mozin furafuri mani amol gorí gorá giyé. Ebaror wazot hás gorí Covid-19 vairusottí basibólla edde basaibólla duwar tolob gorá giyé. Ar torika ókkolo zanai diyé, dostur mozin wazottí bera Covid-19 or hótarattí basibar dua magar rosom ada goijjé de. Wazore Sakkifarar furan begor kemot intezam goijjé. Indiyar rajdán Dillir Faridabador Budina Chokor zorurotmon 50úa Rohingya foribaroré Rohingya Human Rights Initiative or torfótti azar pabondir mazottí zai hána finar sa saman ókkol modot goijjé goi. Indiyat górottí no nilibálla talabondi karfiur zoriya hána finar zorurotmon óiye dé maincór perecani bicí bori giyé goi, hás gorí dine hamai din guzara goré dé ítara bicí dukkót fori giyé goi. Endilla foribar 50úare soil 8 kilo, dhail 1 kilo, tel 1 kilo, sini 1 kilo, moris 200 gram, holoid 200 gram, nun 1 kilo, biskut ek bandilor dóre modot goijjé. Endilla modot diyé dé ítara bekkúnoré Rohingya Human Rights Initiative or torfótti hás gorí cúkuriya ada goijjé.